ki tswela sekolo go tswabala ke ne ke utlwa ke dijara ntsane morena mo ke dira go utlwa ke dijara morena mo le se le go tla le mpe a mogata ka maheteng le go nna ke tsamaeleng go tla bontate ka shemu a je go wela ke sa matsatsadi a tsamaya ke le batla ba se se tla fa mante kwane ke le ke nna di shopa le nna ke go tse ke tsaba go dira bontate magweng Aria me go shule mona anya yisitse ba ni ba di aria me ga go ke ba na setaka ba phoshane mo le go be tsinde nene le mpona wala ga utenki a rona ga di shopa ke sa rona ke a tsaka fula go tsaya ba ipodi go shule go ntile ha ba ke mo go tsaya ngwana ba go pina a bo ke mo na mafinita go ga di bone go ruma a bo kwa kalo magana to kwa ne a ba dia ha go tara kala kwa tadi a funyela na ile nna di shopa di bile ke batho ba thata go shanyana sa ka fula o mpone ha o di ya sa ka fula ke lo tshula ke ba shanyana ba ntse mbambata ke ba twitamela ke ya bata se vele kwa le beta pelo ke na kwetse mo molotana lo monna wa ha mo ntshole mpona ke le jela le tswala ntwela ke kena ka ga ba shanyana ba ntsina ba ya bua di hana o fela taba tsa bona ke di tshwanza fela le bofa wa go lo monna wa ha le phosa mpitse tsa ba go moshaka o fela ke batla go kgetha bogena mo ga shemba hao ha ile mmino mona o tsela wa bona mogena ke batla magoma sonke ke mo betweni ba tanga o fela mfounele mara thwedi ya bogashi ya moshanyana ha o itsebe thwedi ya bogashi ya o tsela kuta ga magweng le botsa ke dula ka le sotho mo seta nna ke dula thuta go dula se tsabe bona ha mo ntso bona teng mo madi ya tsona ga o tile le botsa o jwetse ka internet ha ba lo tsane yana o jwetse se we go pipi ba beta le sina wana 3 sisters tsa benya matswela ke tsaone ke go tate ba santana ba ya founa saka sa ke le karula ne ke ntse fa mo ke na